oka maugite Kenya makehareria wona mathura Raila Odinga ta president wa gatano wa bururi. Fotio nirikite gutukinyira makiyumiria kwa wingi arumiriria ngwataniro ya Azimio oka mambiririe gwikinya kiharo-ini gia Kasarani themwe cia kiroko mehumbite matonyo mena marangi ma ngwataniro iyo kuria makinya magucanjamuragwo na nyimbo ni aini matiganite. Tigilia selector makinyitanira na Akenya aya atongoria ngwataniro ino magitongorio ni mwandiki munene wa Azimio Junet Mohamed maugite Raila ni areketie kuhungura kaunti ciothe 47 na akendia kioneki kia ngwataniro iyo na kumana na uria akoretwo akiamukirwo ni Akenya atongoria maugite marina mwihoko niwe ugathurwo ta president kiumia turorete kwa makaunti 47 ya Kenya yote, na wote wamekubali na wameamua ya kwamba rais wa 5 wa Jamhuri wa Kenya ni Raila. Sasa mimi vile nimeona leo Kasarani imefurika, ngoja kumalizia hii kazi ambayo tumefanya na imekamilika na hatuna wasiwasi wowote. Tunajua Tuesday kura yote itakuwa kwa baba na tutamsikitikiza State House tukiwa pamoja sote hapa Nairobi. Wale wanasema hivyo ni kweli wanionyesha kwa mikono. Kurigana na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka noria wari mutirithia wake Andrew Sankuli ngwataniro iyo ni ihaririirie kugitira kura cia Raila niguo gutigirira itikaiywo na njira o yothe kuria oho maugite ni maraniirie na kiama kia matatu cia ukui wa muingi niguo igateithiriria hari gutwara andu magathurane. Na jamii ya wana matatu wa Kenya, Matatu Owners Association, ambao kila siku wanawabeba wananchi 18,000,000 kuwasafirisha kwa ujenzi wa taifa. Wao wameamua kwa kauli moja kwamba siku ya Jumanne wana Matatu Owners watabeba wa Kenya wakampigie Raila Amolo Odinga kura. For the first time since 1963, a freedom fighter is going to become the president of the Republic of Kenya. Na kuona thogora wa iguru wa muturire ni ugumire Akenya ingi ihinda-ini riri atongoria maugite wona ngwataniro ya Azimio yayukio hotani kiumia turorete magatigirira ihinda-ini ria thiku 100 cia mbere wa afishini ni masharia njira cia kuhuthiria Akenya murigo uyu. Amekubaliana na Wakenya katika kaunti 47 kwamba yeye atajitolea kwa hali na mali kuboresha maisha ya Wakenya. Najua maisha, gharama ya maisha iko juu kabisa. Tukiingia kule, mimi nikiingia treasury, jambo langu la kwanza ni kuangalia katika bajeti yetu ni sehemu gani tunaweza kuangalia kurudisha maisha ya Wakenya chini. Girifotera Inooro TV, Jitagwo Kit Muthoni. Ndumiriri ya muthenya wa muthia wa kampeni kuma kuri atongoria ngwataniro ya Kenya Kwanza ni ya kuria aikia kura makeyumiria kwa uigi guthura mutongoria wa ngwataniro ino William Ruto ta president wa gatano. Atongoria maugite ni medetie kioneki kiao matura-ini mothe na makedeka na riu metereire wa keri kiumia giki Kenya mamuhurire kana mamuhurire muhuri. Gathoni wa Jehia au makiharo-ini kia Nyayo na tuhariri ripoti ino. Otauria makoretwo makiumana thutha na murirukia wa federa ya ngwataniro ya Kenya Kwanza William Ruto muthenya wa muthia wa kampeni atongoria ya monanĩtie ũnyitanĩri wao kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Sasa tunajitayarisha kwa rais wetu. Atongoria a ngwatanĩro ĩno maugĩte nĩ mahunjĩtie kĩoneki kĩao ituri-inĩ ciothe na magetĩkĩrĩka nĩ mũingĩ tondu maundu maria makoretwo makiranira ni maundu marahutia miturire ya Kenya ihinda-ini riri. And we are going to tell you on 9th of August that this is a defining moment when Kenyans will say enough is. This time
Let this handshake be based on genuine acceptance that William Ruto has become the President of the Republic of Kenya. Pale mimi natoka huko bonde la ufa wa Kenya, kwa kabila zote, kwa rangi zote, kwa dini zote, wameamua kuishi kama wandugu. Mataririe uria makoretwo magitwarithia na mbere kampeni cire na ugaruruku cia gukuria bururi handu ha kwiyethera ngumo. They should get to know that the power of the people is greater than the people in power. Na sisi kama wana Kenya Kwanza tumekuja hapa kuambia Wakenya ya kwamba we are on the threshold of history. You Kenyan, my brother, my sister, let us take the 9th of August as a very serious day. Even when you have a jigsaw puzzle of 1,000 pieces, it will not be complete until the final piece is there. Kura iria Kenya magaikia kiumia turorete kuringana na atongoria aya cigakorwo cire itua ria uria marenda miturire yao ikorwo ihinda-ini ria miaka 5. Ninawaomba kwa heshima, tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa ni siku bora ya kuhakikisha kwamba ukombozi wa taifa letu, tumeweza kupeleka taifa hili la Kenya kutoka kiwango kilicho mpaka kiwango cha juu. We want the people of Kenya to exercise their constitutional right to elect the next government, a government that will be led, inshallah, by William Ruto, that will respect the constitution, that will revive the economy. Buto ngima ya Kenya Kwanza iranire gukinyaniria girimiti iria mekaniriire na Kenya tona njira ya ciugo tu no ne nginyagia kwandikanira. Atongoria a ngwataniro ya Kenya Kwanza maugete ni maiguithetie ikia kura matora-ini mao ati ngwataniro ino nio iri na aja na mari na uma wake ri kiumia giukite ni makaumira na njira nene guthura mutongoria wa ngwataniro ino William Ruto ta president wa gatano wa bururi uyu. Ngiribotera Inooro TV de kiharo-ini kia Nyayo county-ini ya Nairobi, ijitagwo Gathoni wa Jihia. Muhuraniri wa gĩturwa gĩa president na kĩama kĩa Agano Party David Mwaure atirihĩte kambeni ciake cia kũmatha kura matũra-inĩ ngũrani ma kaunti ya Nairobi. Thutha wa gũthiũrũrũka matũra ma Isiri, Mathare na Gĩthũrai, Mwaure augĩte angĩkaiũkio ũhotani mũthenya wa kerĩ akahambĩrĩria na kũhĩtana na mbeca cia ungumania athinge mathenya mothe marĩa ciĩgwatĩirwo mbere ya cihũthĩrĩte na gũcihũthĩra kũrĩha mathirĩ. Njenga wa Mbũi nĩwe ũratarĩria riboti ĩno. Isli County ya Nairobi niguo mutongoria wa kiama kia Agano David Mwaure na mutirithia wake Ruth Mutua mambĩrĩirie kambeni ciao thikũ ya muthia ya kambeni cia gĩthurano. We can do is on the last day share with the less fortunate. Mambĩrĩirie na kuheana irio kũrĩ bamĩrĩ iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara itũra ria Isli. Mwaure akiuga muoroto wake ni kwagĩrithia mĩtũrĩre ya arĩa matehotete. Jumaine mukiingia huko tafuta Mwaure utamuona huko. David Mwaure Waihiga na mgombea mwezi anaitwa Ruth Mutu. Eke na uweke kidore hapo. Raundi hii wa mama watakuwa na sauti kwa serikali. Munasikia? Already population yetu inatuonesha sisi ni kama nusu ya population ya Kenya. Kwa hivyo tunahitaji watu watetee wa mama pale ndani. Jumaine ni lazima tuamue kama tunataendelea vile tulikuwa ama tutabadilisha, si ndio? Mungependa tuendelee vile tumekuwa tukiishi? Agĩkana yũkio hotani gĩthurano gĩũkĩte. Mwaure augĩte thikũ cia mbere igana rĩmwe ũtongoria-inĩ akamba gũthinga mathenya marĩa mahũthagĩrwo kwĩgwatĩra mbeca cia mũingĩ nĩguo arĩhe nacio mathirĩ. Mambo ya corruption 2 billion kila siku inakuja karibu 1 trillion. 1 trillion kwa miaka 5 ni 5 trillion. Kwa miaka 10 ni 10 trillion. Si hiyo ingekuwa imelipa ile loan ya China 8 trillion. Matwarĩte kambeni ciao Mathare na Gĩthũrai
makiuria muingi witikire gugacirithia thayu riri mihango yote tirorete kuhingwo thaa thita cia utuku kuringana na watho wa ithurano. Safari hii msijari, sikura ni siri, sikura ni siri. Wakipiga hapa muwasikiza na mpigia makofi, lakini ukiingia huko pewa surprise, pewa nini? Nimekuja kutetea mama. Sasa zile prezo anapitisha miswada, niko hapo right next, nikipitia na kuangalia chenye anapitisha juu ya wamama. Asanteni. Kata simu Agano iko site. Rere mihango ya campaign irorete gutiriha igikinya thaa thita cia utuku kuringana na watho wa komishoni ya ithurano bururi-ini. Riu muingi niguo negereirio kamuti gukorwo gitwithania no gukorwo gitongoria bururi wa Kenya kuma giturwa kia MCA ginyagia giturwa gia president thĩinĩ wa miaka 5 yukite. Reporter Inooro TV kuma Mountain View muciĩ munene wa Nairobi tagwo Jenga. Kogina kuwa mutongoria wa kiama kia The Root Party Professor George Wajakoya nioritie akenya gukoimira kwa uige kumuthura githurano kinene kiria giatigia thikũ 2. Wajakoya ikiti hoya riri agika kampeni ciake cia muthia gicigo-ini kia ubunge kia Westlands toria Wajakoya akimania na tarĩria. Ndagĩka-inĩ cia muthia muhuranĩri wa gĩturwa gĩa president na kiama kia The Root niwe Professor George Wajakoya ni ahinyĩrĩirie akenya makoimira kwa uige kumuthura ta president wa wagatano githurano kiria giatigaria o thikũ 2. Kura kwa Wajakoya. Wajakoya arĩtie akĩhungura matura ma gĩcigo kia ubunge kia Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi. They are very excited and I'm sure they are going to vote in big numbers. Forget about those opinion polls which are doctored. Because somebody came to me and asked me for $1 million 3 weeks ago so that they could do it favorably. Wajakoya arahinyĩrĩria arĩkĩte itano-inĩ muthenya wa kerĩ na gũtirĩ ngwatanĩro ya Azimio kana ya Kenya Kwanza aranyita mbaru. So somebody sent me staff. Wajakoya will be among those attending Azimio. I didn't know that my namesake, the guy who took my name recently, and recently I gave him quite a lot of money plus a very expensive watch because he wanted to look like me. So that is the Wajakoya who is joining other parties. But the real one is here. Yes. So when they say that, this is how it has been. When I speak something on Raila, these other people say that's a project. When I speak something on Ruto, these other sides say that's a project. Or it's a government project. Gentlemen of the press, ladies and gentlemen, is Raila not a project of the government? Uhuru has endorsed him, is using government machinery. Is Ruto not a project within a project? Now if all of us are projects, then what is going to happen here? Hamwe na uguo muhuranĩri ũyũ wa gĩturwa gĩa president ni athiĩte na mbere gũtarĩria ũrĩa bũrũri ũngĩtiria na kĩgĩna kũgerera indo iria cionekaga gũkũ bũrũri-inĩ. Wajakoya! Yo! Asante sana. Wajakoya, munini wa President William Ruto, mutongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga na David Mwaure wa ihiga wa kiama kia Agano nio macũthĩrĩirie gĩturwa gĩkĩ kinene kia utongoria gĩthurano-inĩ kĩrĩa bũrũri ũraingĩra muthenya wa kerĩ kiumia twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Machache akuje. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio